Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá óilde Global Rohingya from USA r hóbor. Aijja óilde budbar, 29 tarík januari 2025. Aijjar hóboror surhi. Terrorist AA r zulum Myanmar Arakan state or máze. Myanmar janta sorkaror kucíc Rohingya ókkolore hamot golaibar. Bangladec ar Cainar kucíc Rohingya mamala hól goríyore zaibar. Myanmar janta sorkaror hawai jaházor hamla lustan. Ju ókkolor arrest, India sorkarore Rohingya ókkol elóm foittó dibar. Myanmar Arakan state or máze terrorist AA Myanmar janta sorkar loiyore lorai goríyore onor fore Myanmar Arakan state or máze 17 wán town ottún 14 wán town terrorist AA Mog bagir kobzat ói zonor fore, e 14 wán town or bútore gura gura táke de zat ókkolore terrorist AA dóilla uçóilla zulum ottasar gorí aiyér buli hoiyore yó hóbor faa giyé. Endilla terrorist AA social media r máze aiyóre sóbi upload gorí de, tarár kobzar bútore gura gura koum ziín asé inore tará modot goríyore zar buli hoiyore dóilla budóilla sóbi ókkol social media r máze upload goríle yó, hakikotor máze zaiyore sailé tarár kobzar bútore ze town ín asé, e town ínor máze ze gura gura koum ókkol asé, ítarare bicí dóilla budóilla zulum ottasar goríyore aiyér. Hás goríyore Ndó Bosidong, Rasidong or máze kessú olfo goríyore asé de Rohingya ar kessú Hindu ókkolore bicí zulum ottasar goríyore aiyér. Héndilla taráttun cómoi cómoi dóilla budóilla bahana diyore bicí thiañ dabi yó goré buli hoiyore hóbor faa giyé. Héndilla terrorist AA Arakan state or máze Rohingyar ucco ucco fuain ókkolore bola zuri dóriyore tará héndilla honó Myanmar janta sorkar loiyore lorai goríbar muntún taráre héndilla human shield hísabe sob somoi estemal goré buli hoiyore yó hóbor faa giyé. Myanmar janta sorkare Rohingya ókkolore zuk zuk dóriyore dóilla budóilla zulum ottasar gorí aiyóre héndilla 2017 or máze e Myanmar janta sorkar ar Arakan state or Mog ókkole héndilla Arakan state or decóitta noói de héndilla Mog ókkol ó bidecóttu aiyóre miliyore Rohingyare dóilla budóilla zulum ottasar gorónor zoriya Bangladecót aiyóre refugee boniyore táa foijjé de Rohingya ókkol. Héndilla kessú Arakan state or máze héndilla Myanmar oinno oinno zagar máze asé de Rohingya ókkolore Myanmar janta sorkare hamot golibolla bicí zulum ottasar goríyore zar buli hoiyore yó hóbor faa giyé. Héndilla Saitwar máze asé de kessú Rohingya ókkolore ei military hamot golibolla mace 2 lak thiañ dibo ar mace dui bosta family re soil dibo buli hoiyore elan goríyore e Saitwar town or máze asé de kessú Rohingya ókkolore bicí zulum ottasar goríyore zar buli hoiyore yó hóbor faa giyé. Cainar ambassador Yao Hong loiyore Bangladecór toitta sorkaror Foreign Secretary Ambassador Mohammad Jasim Uddin loiyore dini decór códori héndilla taalukat baráibolla mocuwara goijjé de híbat máze Cainar torfóttun Bangladecót máze hospital ókkol, héndilla elóm hána ókkol, héndilla gang gang elakat máze kumpani ókkol kúli diyore giyé de yíanor máze Bangladecór torfóttun Cainar sorkarore beca beci cúkuriya zanai. Héndilla Caina ar Bangladec dini dece miliyore Myanmar janta sorkare Rohingya ókkolore zulum ottasar goríyore Bangladecót aiyóre refugee boniyore táa foijjé de 1.5 millionor uore Rohingya ókkol tará decót tará wabes zagói faribálla dini dece miliyore ham goríyore zabo buli hoiyore tarár mocuwarar máze hoiyé. Myanmar janta sorkare Mandalay máze Mengyang town or Singang hoódde fara yíanot máze hawai hamla gorónor zoriya zon mori giyói, héndilla dozonor uore zohóm háiye buli hoiyore yó hóbor faa giyé. Héndilla Myanmar janta sorkare hospital ókkolor máze, héndilla school ókkolor máze hawai hamla gorónor zoriya kosurbon public ókkolottún beca beci duk tokolif faa foré buli hoiyore yó hóbor faa giyé. Héndilla MNDF loiyore Myanmar janta sorkar loiyore agreement gorónor fore yó Myanmar janta sorkare hawai jaházor lattát hamla goríyore zar buli hoiyore yó hóbor faa giyé. Indiyat asé dé Rohingya refugee ókkol tará elóm fori faribólla NGO torfóttun Indiya sorkaroré Rohingya ókkol elóm foribólla ejazot dibolla dorhás goijjé dé yíanor mazé Indiya sorkaror torfóttun Rohingya ókkol énninki dur goríyoré aiccé yá códori aiccé dé íinoré tahkik gorí saá foribó buli hoiyóre hoiyé. Héndilla aró Rohingya ókkoloré zodi ke elóm foribólla ejazot de dóile e tarár bafmaré tó ejazot diya foribó Indiyar mazé táki faribólla. Hétolla bóliyoré yíanor uore Indiya sorkaror torfóttun becá beci tahkik goríyoré za foribó bóliyoré hoiyé. Héndilla Dilli refugee kemor mazé Afganor kessú fuain ókkoloré elóm foribólla ejazot diléyo Rohingyar fuain ókkoloré elóm foribólla ejazot nodé bóli hoiyóre hóbor faa giyé. Global Rohingya from USA r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onorá beggúnoré tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.